Mesdames, Messieurs, recevez nos sincères remerciements pour votre fidélité à nos programmes. Voici les titres du journal. L'UNICEF et ses partenaires font la revue de leurs activités menées en 2016. L'Association pour la promotion de la femme handicapée au Togo plaide pour l'inclusion économique des femmes souffrant de handicap. La francophonie appuie l'intégration des objectifs de développement durable au Togo. Bienvenue, voici le développement des titres du journal. Dans le cadre de leur partenariat, le Fonds des Nations Unies pour l'enfance UNICEF et le gouvernement togolais se sont investis dans la mise en œuvre de plusieurs projets de développement, des programmes variés pour donner une chance équitable à chaque enfant partout et notamment aux plus défavorisés pour leur transformation et celle de toute l'humanité. Au Togo, plusieurs acteurs se sont engagés, les ministères et leurs représentations régionales, les médias et autres organisations de la société civile. Ces différents acteurs de la région maritime sont activés depuis ce lundi 28 novembre pour la revue de leurs activités menées sur la période de 2015 à 2016. Johnson Kossi, chef section à la direction générale de la mobilisation de l'aide et du partenariat au ministère de la Planification et du Développement. Chaque année, nous nous retrouvons pour faire le point de tout ce qui a été fait par les différents partenaires, aussi bien les partenaires du gouvernement, les ONG et autres, afin de voir les résultats qu'on a obtenus, les problèmes qu'il y a eu sur le terrain et de voir qu'est-ce que nous pouvons faire pour corriger cela pour les années à venir. La revue prend fin ce mardi 29 novembre et va permettre de définir une vision claire des résultats obtenus dans la région, dans les activités menées pour le bien-être des femmes et des enfants. Elle va permettre aussi d'asseoir une première programmation des activités de 2017. Quelles sont les insuffisances relevées au cours de cette année? Johnson Kweshi. Pour toute programmation, rien n'est parfait. Donc, il y a des insuffisances, mais chaque année, nous tentons de les corriger. Donc, aucun programme n'est parfait. Nous nous attendons à ça. Et voilà pourquoi, au sortir de ces 2 jours, il y aura des recommandations et des propositions qui doivent être formulées pour que, arrivé à Lomé, nous puissions transmettre les recommandations à qui de droit. Johnson Kushi, chef section à la direction générale de la mobilisation de l'aide et du partenariat au ministère de la Planification et du Développement. La voix du Zion. Voir les femmes en situation de handicap bénéficier aussi des prêts au niveau des institutions de microfinance et être autonome financièrement, c'est le souhait de l'Association pour la promotion de la femme handicapée au Togo, APROFETO. L'association a démarré ce lundi 28 novembre à Tsévié une formation des agents de FUSEC Togo de la préfecture du Zio sur le handicap et le développement local inclusif. Madame Wilson Bahou Laoko Fodia, directrice exécutive de l'Association pour la promotion de la femme handicapée au Togo. En 2011, nous avons initié un projet dénommé Inclusion socio-économique des femmes handicapées, des mères d'enfants handicapés, ce qui nous a amené à négocier un accord de partenariat avec la FUSEC. Et depuis cette date-là jusqu'à aujourd'hui, les femmes handicapées, les mères d'enfants handicapés de la zone de Lomé ont bénéficié des microcrédits de la FUSEC, développent des activités génératrices de revenus et améliorent ainsi leurs conditions de vie et d'existence. Maintenant que le projet veut être déployé et doit aller au-delà des limites de Lomé, il faut nécessairement qu'on forme les autres agents de la FUSEC sur le handicap et le développement inclusif afin qu'ils sachent quel accueil réserver aux personnes handicapées lorsqu'ils seront confrontés à elles. Cette formation va permettre aux participants de connaître la notion de handicap pour faciliter réellement le développement local. C'est vrai que le handicap fait partie des sujets les plus brûlants de l'heure, mais il est quand même à noter que c'est une thématique tout à fait nouvelle. C'est tellement évident que les attentes des participants tourneront principalement autour d'une connaissance plus approfondie du handicap et de ce que nous appelons le développement local inclusif. La formation va durer 3 jours et prend fin mercredi. Des exercices pratiques de groupe vont meubler ces journées. Retrouvons Madame Wilson Baon Laoko Fodia pour nous parler de l'Association pour la promotion de la femme handicapée au Togo, APROFETO. APROFETO, comme le nom l'indique, c'est une organisation de femmes handicapées et de mères d'enfants handicapés. Alors toutes les actions que nous menons s'inscrivent dans la même dynamique. qui est celle de promouvoir les droits des femmes handicapées, parce que l'idée qui a sous-tendu même la création d'Aprofeto était celle-ci, c'est parce que les femmes, à un moment donné, à cause des brimades et des discriminations qu'elles subissaient, se sont regroupées pour crier leur ras-le-bol, unir leurs voix et démontrer à la population qu'elles peuvent jouir des mêmes droits et des mêmes opportunités que toutes les autres femmes. C'est ce que fait Aprofeto. Nous menons des actions de sensibilisation pour faire connaître nos droits à la population. Nous menons des actions de plaidoyer. Le projet qui nous rassemble ici est un plaidoyer que nous avons mené auprès des premiers responsables de la FUSEC et ça a marché. Nous avons bénéficié d'un abattement au niveau du taux de remboursement, etc. Et les femmes prennent tranquillement les microcrédits et elles développent leurs activités de génératrices de revenus. Nous formons également les femmes parce que la femme handicapée est tellement brimée qu'elle souffre de ce qu'on appelle le manque de confiance en soi, le complexe d'infériorité. Alors nous les formons sur le leadership afin qu'elles soient rassurées, déterminées pour mener leurs activités et se prendre en charge. Malgré les actions de sensibilisation qui sont faites pour promouvoir les droits des enfants et des femmes handicapées, elles sont toujours discriminées dans leur communauté respective. Comme nous, elles ont aussi des droits. Il faut donner les mêmes chances et les mêmes opportunités aux personnes handicapées, à toutes les personnes handicapées, pas seulement les femmes, même si moi je lutte pour la promotion des droits des femmes. Toutes les personnes handicapées méritent d'avoir les mêmes chances et les mêmes opportunités. Et comme on a souvent l'habitude de le dire, s'il n'y a de beau que dans l'œil de celui qui regarde, il n'y a de handicap également que dans l'œil de celui qui regarde. La personne peut être handicapée, porter toutes les formes de déficience possibles, mais il faut savoir qu'il lui reste toujours des capacités résiduelles qu'il peut activer et se prendre en charge. Nous remercions Madame Wilson Baon Laokofodia, directrice exécutive de l'Association pour la promotion de la femme handicapée au Togo, Aprofeto. La Voix du Zion. Dans le cadre de l'élaboration du plan national de développement, le ministère de la Planification et du Développement organise des rencontres d'échange dans les 5 régions économiques du Togo. Cette série de rencontres a démarré ce lundi 28 novembre à Tsévié. La première étape se déroule du 28 novembre au 6 décembre 2016 et va être consacrée à la sensibilisation d'appropriation des objectifs du développement durable par la population locale en vue de planifier et de mettre en œuvre des actions qui concourent à l'atteinte des ODD. C'est quoi les objectifs du développement durable? Nicolas Biron, spécialiste de programme à l'Organisation internationale de la francophonie. Les objectifs de développement durable ont été adoptés en septembre 2015 aux Nations Unies. Donc c'est un nouveau programme de développement, dans la poursuite des objectifs du millénaire pour le développement qui démarre ici, et les Nations Unies ont demandé à tous les pays déjà d'intégrer dans leur planification nationale les objectifs de développement durable, les ODD. Alors, nous, pour la francophonie, et d'ailleurs pour les pays en particulier l'espace francophone, on se rend bien compte que l'échelle locale, les communes, les régions ont également un rôle extrêmement important à jouer dans la planification et la mise en œuvre et l'atteinte des objectifs de développement durable. Nicolas Biron, spécialiste de programme à l'Organisation internationale de la francophonie, OIF. Gervais Meati, directeur de la planification et des politiques de développement au ministère de la Planification et du Développement, revient sur la tâche qui incombe à notre pays, le Togo. En septembre dernier, le monde entier a adopté ce qu'on appelle l'agenda à l'horizon 2030, qui est un programme mondial où tout le monde se retrouve. Mais il a été demandé à chaque pays d'élaborer son plan national de développement arrimé à ce plan mondial-là qui contient 17 objectifs, 169 cibles. Il y a des priorités par pays, il y a des spécificités par pays, il y a des spécificités au niveau même d'un pays, il y a des spécificités au niveau de chaque région. Et ces spécificités-là doivent être identifiées, recueillies pour être remontées dans le plan national de développement de notre pays. À cet égard, donc, l'exercice que nous faisons s'inscrit dans le processus de l'élaboration du plan national de développement qui a débuté avec beaucoup d'autres exercices. Mais nous sommes à Tsévié pour travailler avec toutes les parties prenantes de la localité sur cet exercice de priorisation. Gervais Meati, directeur de la planification et des politiques de développement au ministère de la Planification et du Développement. Rappelons que cet atelier priorise les cibles des ODD qui concernent en particulier les collectivités locales sur lesquelles les travaux vont être faits pour l'élaboration du plan de développement. La Voix du Zion. Le département de la jeunesse de l'Église des Assemblées de Dieu du Togo a fêté sa semaine nationale. Du 21 au 27 novembre, ces jeunes ont été entretenus sur plusieurs thématiques autour du thème Le jeune chrétien et la grande commission. Pourquoi une semaine consacrée à la jeunesse? Lamadokou Fabien, pasteur de l'Église des Assemblées de Dieu, Temple Jérusalem, TV 1. Au niveau de l'Église des Assemblées de Dieu, chaque département a sa semaine et les jeunes aussi ont leur semaine nationale. Et cela leur permet de développer leur talent qui leur permet de s'épanouir comme des jeunes chrétiennes. Je crois que c'est l'objectif que l'Église s'est fixé pour la jeunesse. Ici à Ville 1, la semaine de la jeunesse a commencé le lundi avec les jeunes eux-mêmes, se sont entretenus. Mais à partir de mardi, ils ont développé de différents thèmes concernant le grand thème central, le jeune chrétien et la grande commission. C'était le thème général pour la jeunesse de l'Église Assemblée de Dieu au Togo. Au cours de la semaine, ils ont développé plusieurs thèmes, tout juste pour motiver la jeunesse à prendre conscience de sa responsabilité vis-à-vis des âmes perdues. Je crois bien que l'objectif de cette semaine, c'est ça. La jeunesse doit se réveiller sur la grande commission que le Seigneur nous a confiée, celle de sauver les âmes perdues. Donc, les thèmes ont tourné autour de ce grand thème. Et selon le pasteur Lamadokou, toute l'église attend beaucoup de la jeunesse. La jeunesse, surtout à voir ce que nous vivons dans le monde aujourd'hui, le péché qui bat son plein au niveau de la jeunesse, nous souhaiterions que la jeunesse soit au-dessus de la mêlée, qu'elle soit une lumière qui éclaire ceux qui sont dans les ténèbres, aider ceux qui se perdent dans tout ce qui se passe aujourd'hui avec le monde, à revenir à Christ, à prendre conscience qu'ils ont un créateur et les attirer vers lui. Si nous avons un mot à l'endroit de la jeunesse, c'est de les exhorter à prendre conscience de la position que Dieu leur donne en Christ et à se lever comme les Joseph, comme les Daniel pour sauver leur père qui se perd aujourd'hui, qui s'éloigne de Dieu. C'est notre objectif. Nous les encourageons vivement à prendre conscience, à sortir, à se placer au-dessus de la mêlée et à attirer ces jeunes qui sont victimes de ces vents de dernier temps, hein, à revenir à Christ. Nous remercions pasteur Lamadokou Fabien de l'église des Assemblées de Dieu, Temple Jérusalem, Tsévié 1. Écoutons les impressions de quelques jeunes ce dimanche à l'apothéose de cette semaine nationale de la jeunesse des Assemblées de Dieu. Aujourd'hui, nous sommes à l'apothéose. Eh bien, je suis très content pour cette fête de la jeunesse. Je suis très fier d'être jeune et aussi le thème de cette fête, mais très important, ça me fait un appel à l'évangélisation, à la pêche d'âme. Cette fête va essayer de réorganiser la jeunesse, de ramener les jeunes à la raison. Nous avons clôturé notre fête nationale de la jeunesse et nous remercions Dieu parce qu'il a été avec nous. Il nous a assistés durant toute la semaine et aujourd'hui nous avons bien terminé. Nous disons merci à Dieu parce que il a permis que en cette fin nous puissions reconnaître nos fautes parce que nous avons délaissé notre œuvre qui est de prêcher l'évangile et aujourd'hui nous avons eu l'appel d'aller et d'évangéliser aux gens et je prie Dieu qu'il nous aide à pouvoir faire cette tâche. Fin de cette édition, toute la rédaction vous remercie de l'avoir suivi. Présentation Victor Togbe, réalisation Mustapha Youlou, le rappel des titres. L'UNICEF et ses partenaires font la revue de leurs activités menées en 2016 à Tsévié. L'Association pour la promotion de la femme handicapée au Togo plaide pour l'inclusion économique des femmes souffrant de handicap. La francophonie appuie l'intégration des objectifs de développement durable au Togo. Et nous nous séparons avec cette citation: Condamnez-moi, peu m'importe, l'histoire m'absoudra. Fidel Castro, révolutionnaire. et ancien chef d'État cubain qui a rendu l'âme ce week-end. Très bonne suite de nos programmes. Vous pouvez également retrouver ce journal sur nos pages Facebook TV Monde, Monde Fertile et Radio Horizon, La Voix du Zion. Radio Horizon, du Zion, nous couvrons la maritime et allons au-delà. Nyadzɔdzɔ ɣeyiɣi le Horizon nyagbeƒãɖeƒea. Toɖola nyuiwo, aƒetɔ kple aƒenɔwo, míede gbe na mi eye míeda akpe na mi ɖe miaƒe todzinɔnɔ ta. Ke ɣeyiɣia gade be míatsɔ dukɔmenyadzɔdzɔwo ana mi. Ameɖiʋlo Sylvain le wo gblɔm eye Yolu Mutala le mɔɖaŋudɔwɔƒea. Míase nyatakakawo. Gododo aɖe va eme le Hotel Saint George hena dzesidede UNICEF ƒe dɔwo ŋu. Numeɖeɖe tsaɖiɖi ku ɖe ODD ɖoɖowo ŋua edze egɔme le Tevie. Aprofeto hatsotsoa ede tutuɖo aɖe tome na fidoha dɔwɔlawo le Tevie. Esiae nye nyatakakawo. Ziɔ ƒe gbe. Hena dzesidede kple akɔntawɔwɔ ɖe UNICEF ƒe ɖoɖo siwo wòde tome ku ɖe ɖeviwo kple nyɔnuwo ƒe ŋkɔgbededenyawo ŋu le ƒe 2008 me la, Dudɔwɔƒe ɖoɖo kple ŋgɔgbedede nyawo gbɔ kpɔƒea le Ƒugonutoa me de ŋkeke eve gododo aɖe tome kple eƒe hadɔwɔlawo le Tevie. Aƒetɔ Agbɔnson Kwasi Bernard, Ƒugonutome Dudɔwɔƒe ɖoɖo kple ŋgɔgbedede nyawo gbɔ kpɔƒea le Tevie ƒe agbonuglãwo dometɔ ɖeka, eɖe nu me ku ɖe wɔna ƒe taɖodzinu ŋu. UNICEF ye nyi nyɔnuwo kple ɖeviwo ƒe kadodome nyawo gbɔ kpɔla bena ɖeviwo nakpɔ ŋgɔgbedede le woƒe agbenɔnɔ kple woƒe sukuyiyi kple woƒe dɔwo me. Ɖeviwo la ƒo ɖe wo ɖokui me eye nyɔnuwo hã nenema ke. Ewɔ kadodo kple Togo eye vevitɔa evana ƒe sia ƒe ava enutowo me vevitɔ míaƒe region maritime avana be yeakpɔ ɖa be ɖe edɔ yiwo mído toƒo le ƒea ƒe gɔmedzedze leke míwɔ wo ɖo. Fi ka míɖo? Míwɔ wo nyuia? Míwu wo nu nyuia? Elabena míwɔ ɖoɖo ku ɖe ɖeviwo kple nyɔnuwo ƒe ŋgɔgbedede ƒe nyawo gbɔ le sukudede, lãmesẽ ƒe nyawo, hadomegbenɔnɔ kple haho ƒe dɔwɔƒewo kekema míewɔna dɔ nenema. Ŋkeke eve mídza wɔ le Tsevie. Míakpɔ ɖa be ɖe dɔ yiwo míɖo le ƒea ƒe gɔmedzedze ɖe míwɔe kaka míete wu nua? Kuxi kawoe míedo go? Enu kawoe kpe ɖe mía ŋuti míete wu wo nu? Ne míete wu wo nua, ke nu ka ta míwu wo ɖo? Míagalé nua ƒo ƒu ale be ƒe ɖe toa mea, míagawɔe wòagayi dzi nyuie wu. Heku ɖe hatsotso siwo le gome kpɔm le gododoa me la, Aƒetɔ Agbɔnson gblɔ be. Ame geɖewo le eme. Education, hehe dɔ ƒe nyagbɔkpɔla, lãmesẽ ƒe nyawo ele eme, radio wole eme, wotso ʋu gã, anexɔ, Bamono kple tɔwo kekeŋ ave wova kekeŋ. Ke míaƒe ministère ɖewo tsã, ministère du plan be teƒenɔlawo hã le mía dome. UNICEF tɔwo hã le mía dome eye míawɔ dɔ ma ale be le ŋkeke yiwo gbɔna mea, míalé wo ƒo ƒu eye le ƒe yiwo gagbɔna mea, míagawɔe ɖe edzi wòaganyo wu. Esiae nye Aƒetɔ Agbɔnson Kwasi Bernard, Ƒugo Nutome Dudɔwɔƒe Ɖoɖo Kple Ŋgɔgbedede Nyawo Kpɔkpɔƒea le Tivie ƒe agbonuglãwo dometɔ ɖeka ƒe numeɖeɖewo. Dudɔnunɔƒe duŋgɔgbedede nyawo gbɔ kpɔƒea le ɖekawɔwɔ me kple Francophonie ede enumeɖeɖe tsaɖiɖi aɖe tome le denyigba ƒe nuto gãwo me hena numeɖeɖe na ŋgɔgbedede ɖoɖo hatsotsowo ku ɖe ODD ƒe ɖoɖowo ŋu. Aƒetɔ Etse Kɔdzo Kadevi, Ziɔ nutomedzikpɔla, eɖe nu me ku ɖe ODD ƒe gɔmesese ŋu. ODDa egɔme nye ne wosi te le axomea afi ɖe wòle ayi. Ne wògbe si tea kpoa etona ɖokuiwò be yele yi afi ɖe. Ele si gbe objectif wa nene. Vevia wobe développement durable. Xexea me katã anyigba dzi godoo mía katã du ɖe kpekpe egbe ƒe ŋkeke mea nene ye woɖe sea to alo woɖe nɔnɔmea to be míawɔ ɖe edzi ne wotsi te be ya atu dua. Hiahiãwo le na dututu. Ne hiahiãwo le wo sugbɔ zã ega viɖe le asiwòa ɖe, woakeke la te wɔea? Ao, xexea me le na mí le nya be ne wole awɔea, adze agba trɔ asi so hiahiãwo ŋuti kpɔ ɖa be ekawoe le veviɖe sɔ wu ye nu ke le asiwò alo ga ke le asiwò, mɔnukpɔkpɔ ke le asiwò wòla sɔ wɔ. Aƒetɔ Etsɛ eɖe nu me ku ɖe mɔnu vovovowo siwo le ODDa me akpe ɖe dua kple emeviwo ƒe ŋkɔgbedede ŋu. Wodedea emɔ wole eme hame hame hame. Eɖewoe nye be ɖeviwo ne yi sukulu dedie, eɖewoe nye be ame sia ame be lãme ɖo la se. Emɔ dzie míawɔ míaƒe ɖoɖoawo to kple ke wole veve ɖea zi ɖeka zi ɖeka ke wola dze yomea. Kpɔa ne míwɔe nene kpɔa Mawu la wɔe míla te kpɔ be nyawo dumeviwo katã wole lãmesẽ me, nyawoe dumeviwo katã wole yi sukulu. Kpɔa mída akpe be wola tɔ edɔ ya dzia. Tsevie ye wotsɔe va be ne tsevie ne nexɔ ɖoɖoa tutu gbã. Edzɔ dzi na mí ŋutɔ ne mía tɔ ko le xɔa me ne wosrɔ̃ nua kɔa ne wogbɔ va kɔa míamɛ na ame sia ame ne mía katã míawɔ edɔ ame sia ame ke gbea le mía ŋuti ne míatso ziɔ be dua wòakpe ɖo mía ŋuti míazɔ ɖo edzi pɛpɛpɛ ne míate wɔ eŋuti dɔ dedie lo. Esiae nye Aƒetɔ Etse Kɔdzo Kadevi, Ziɔnutomedzikpɔla ƒe numeɖeɖewo ku ɖe ODDA ŋu. Míade dzesie be wɔna sia si ava eme le denyigba katã dzia, edze egɔme ƒe ɣleti wuiɖekɛa ƒe ŋkeke blaeve-vɔ-enyia gbe le Tivie. Aprofeto, hatsotso si kpɔa nyɔnu wɔamewo kple wɔamevi dzila nyɔnuwo ƒe dzenanyawo gbɔ Ede tutuɖo aɖe tome le Tsewie na FISEC dɔwɔlawo ku ɖe dzesi bubu kple kakaɖedzi nana nyɔnu wɔamewo le ganyawo me ale be vɔvɔ̃ manɔ gadodo na wo ŋu le efidohawo gbɔ o. Aƒenɔ Wilson Bagu Ayɔkɔ Fotia, Aprofeto hatsotsoa ƒe akametiwo dometɔ ɖeka, eɖe nu me ku ɖe tutuɖoa ƒe taɖodzinu ŋu. Tutuɖo ke mi le wɔ le Tsevia ebe gɔme ye nyi be mi le wɔ projet ɖe ke woyɔ be renforcement de capacité socio-économique eye nyi be mía da alɔ nyɔnuwo, mía kpe ɖe woa ŋuti ale be woatsã woate kpɔ gome le afi ke wodona ga le, ame kewo kpɔna gadodo be nyawo gbɔa, woatsã woate kpɔ gome le nene be nuwo me. Ewoa ye kplɔ mi va Tsevie, mi dzi be mía former FUSEC be agent mía tu wo ɖo, ɖoa handicap nyi ŋɖe be ne wo gbe gblɔe le afiwo kpoa vɔvɔ̃ ɖo na amewo. Wo kpɔnɛ be ŋ ne amea afɔ mle si o, mle se nu o, mle kpɔ nu o, susu me tsaka nɛ viɖea, edɔ ka be la teŋ wɔ? Ne mi do ga nɛa ɖe, est ce que la teŋ tuia? Eye wɔwo nana be ne mía tɔwo yi ame kewo kpɔna gadodo be nyawo gbɔ edziedzia, wo kpɔna woa gbɔ ŋutɔ tsɔ alo wo tuna hɔntru do wo. Eye wɔa ye kplɔ mí va fiɛ mí dzi be mía fɔ be fisɛtɔ mía to nɔ be wo ŋgba vɔ̃. Ne nyɔnuwo va be yewoa do ga, edze be woa se egɔme be wo kã ɖo woa ɖokui dzi ye na ye wo va. Donc ne wo se handicap gɔme kpoa vɔvɔ̃ kpata la ɖe nɔ loo. Aƒenɔ Wilson Bagu de ŋusẽ nyɔnu wɔamewo wɔ yɔyɔ na wo be woage ɖe yewo dzi hena kpekpeɖeŋu si dze xɔxɔ togbɔ be yewoƒe dɔwɔƒewo mekaka ɖe dukɔa me haɖe o. Nyɔnu kewo wonyi nyɔnu nuwoea, c'est vrai be mía míabe dɔwɔwɔ gbogbotɔwo alome mí le. Mí ŋkpɔ yi kankan ɖo Togoa kekem o. Vɔa ne magblɔ na woe nyi be wone te gogo mí. Ne wote gogo mía, woava ɖe woabe problemwo na mí. Aleke ye nua gbe le nɔ ɖo kpɔ ne gblɔe. Mía tsã mí la sɔ do xoma me, mí la ɖe susu, mí la lili tata ŋuti ye mí la dzi ɖo ŋuti nɔ. Mí le kpɔ nyɔnu nuwɔewo be nya gbɔe fia so avril 1997. Ye ŋutia ame ɖe kpe ŋgba nɔ ebe axome ba si be alo abe o ya va yi nɔ feu rouge gɔme ya biɔ ga alo nuwɔ. O le biɔ ga bubu ɖe kpe ma nɔ ŋuti o. Ne o va profeto be hasosoa mea mí la kpe ɖo ŋuti o. O tsã o la dzi ame. Esiae nye Aƒenɔ Wilson Bagu Ayɔkɔ, a Profeto hatsotsoa ƒe akametiwo dometɔ ɖeka ƒe enumeɖeɖewo. heku ɖe kpekpe ɖe sɔhɛ dɔdilawo ŋu le edɔdidinyawo me la, Ƒugo nutome ANPE le Tivia ede ŋkeke etɔ̃ dɔdigbalẽviwɔwɔ ɖoɖo aɖe tome na wo. Aƒenɔ Gameti Stella, Ƒugo nutome ANPE dɔwɔƒea dzikpɔla, ekpɔ dzidzɔ ɖe sɔhɛwo ƒe eɖetsɔleme ŋu eye wòƒo to ɖo na wo ku ɖe afɔ si woaɖe hena gome nyuie kpɔkpɔ le edɔdinyawo me. Leke mi le dzia wova nene enyo woto le agbɔsusu me. ANPE me agbalẽ yi ke mi wɔna wa yewo xɔe nenea mevɔ. Agbalẽa ewɔna dɔ le eɖokui si ye ta ehiã bena ne woɖo agbalẽ ma vɔa, ame ɖewo le woa dome yi ke wovana mía gbɔ tsã xoxo ye woɖo conseil yi ke suivre na wo. Nenema amewoa, wola yi edzi, wola ganɔ ANPEA va edziedzi ne conseil yewo yi ke suivre na woa, ne woate ŋu akpe ɖe woa ŋuti le dɔdzidzi wɔnawo me. Vɔa ame yiwo ke womekpɔ gogo mí o, vɔa wova wɔ kartaa, míaɖe kuku na wo be ne wodzɔa, ne woɖo game koa, wonetrɔ va alo woayi ANPE yi ke tsɔ ɖe woa gbɔ ɖo be míkpɔ be amewo tso Lome, amewo tso Anexɔ, amewo tso Tabligbo kple tɔwo va ta míaɖe kuku na wo bena ee dɔwɔƒe ANPE yi ke tsɔ ɖe woa gbɔa, wonegogo conseiller yiwo ke le fi ma ne woakpe ɖe woa ŋuti le woame dɔdidi wɔnawo me. Esia nye Aƒenɔ Gameti Stella Ƒugonutome ANPE dɔwɔƒea dzikpɔla ƒe numeɖeɖe kple toɖoƒoƒo. Sɔhɛ gomekpɔlawo woɖe woƒe seselelãme kple enukpɔsusu ɖe go ku ɖe wɔnaa ŋu. Wɔna ya nye nu dzɔdzina ŋutɔ elabe eyi mewɔ carte fia mekpɔ be le tsɔmea Mawu la veve nunye me tsã makpɔ dɔ le afi ɖe awɔ to carte ya me wɔwɔ me. NPWA míaɖe kuku ne be mía Togo be sɔhɛviwoa NPWA dze agbagba be sɔhɛviwo atasi fukpekpe míawo tsã míakpɔ dɔ vi ɖe kɔ kpɔ wɔ míaƒe hiahiãwo. NPE ye wɔ annonce ɖe Radio Horizon be nene wole wɔ carte du demandeur d'emploi. La kpe ɖo mía ŋuti le go sugbɔ me. Ne mi yi dɔ ɖe kpekpe mea, mi sɔ carte sɔ fiɔ kpoa, ela na mi la te kpɔ dɔ kaba. NPE wosɔ mɔnukpɔkpɔ ya va na mi be míatsa míate kpɔ gome le eme. Eka akpe ko mi la te da na wo. Ŋdea me fɔm eye nɔvinye ɖe gblɔ be ne ANP le wɔ carte le fia edzɔ dzi nam. Meda akpe na ANP tɔ ne nu ke woɖo anyi be woakɔ kpe ɖe sɔhɛwo ŋutia meda akpe na wo. Ka ɖe wo dzi ta nu ke wodi la wɔ na mi kɔa wole wɔe na mi loo. Esiae nye sɔhɛ gomekpɔla aɖewo ƒe nukpɔsusu ɖeɖe ɖe go. Eku ewu amegbetɔ ƒe kodzogbea sia nɔnɔ ŋu henɔa mɔkpɔkpɔ me na ʋɔnudɔdrɔ̃ hena dziƒo alo dzomavɔ me yiyi. Le nunɔlawo ƒe numeɖeɖe nu la, ele be woanɔ Misa wɔm ɖe ameyinugbewo ta hena Mawu ƒe nublanuikpɔkpɔ. Gɔmesese kae le Messe d'action de grâce alo ame kukuwo ƒe Misa ŋu? Fada si kpa Narcisse, agbeluʋɔe fada gɔmenɔla, eɖe nu me gblɔ be. Messe d'action de grâce ɖe defuntwo ta, amenugbewo ta. Woyɔna be messe de requiem. Egɔme nye be amenugbewoa, míanɔ ŋku ɖom anɔ misa wɔm anɔ gbe dom ɖa ɖe wo ta. Amegbetɔ mí woɖi le mía ŋuti eye ne míedzo le agbe ya mea, a Mawu gbɔe mítu ta. Ne mede Mawu gbɔ oa, ke le adzoe fukpekpe me. Ta wodze agbagba wɔ wo tɔ sinu. Ke míawo yiwo ke nye wo nɔviwoa, míanɔ ŋku ɖom anɔ gbedoɖa ɖo ta anɔ kuku ɖem na Mawu. Elabe menye ameyinugbewo keke le kɔndani o bena wodze na fɔbubu mavɔ be woayi edzo mavɔ me o. Woanɔ te kpɔ ŋutikɔklɔ yi ke nye tohehe ne game su hafi woayi dziƒo ta. Wo ame mawo ta míanɔ gbedoɖa ɖo, anɔ misa wɔm ɖe wo ta, anɔ misa dɔm ɖe wo ta ale be Mawu naxɔ wo ɖe fafaƒe. Kristo hamea nenya bena mía nɔviwo wodo ŋgɔ na mí dzo le agbe ya me. Ke míle hafi wodzo le mía gbɔ ta, alo amegbetɔwo tsã wonye nye mía nɔviwo ta, ehiã be míanɔ ŋku ɖom wo, anɔ gbe dom ɖa ɖe wo ta, bena Mawu nakpɔ nublanui na wo kaba, woaxɔ wo ɖe fafaƒe kaba loo. Assemblée de Dieu Kristo-hamea ƒe sɔhɛwo le Temple Jerusalem 1 le Daviemɔ dzi. Woɖu woƒe ŋkeke nyuie le hanɔƒea Kɔsiɖa ƒe ɣleti wuiɖekɛa ƒe ŋkeke blaeve vɔ adrea gbe. Wɔna sia si dze egɔme Dzoɖa si míede megbea, ewu nu nyuie. Pastɔ Lamado Ku Fabien, Temple Jerusalem 1 hamea kplɔla. Eɖe nu me ku ɖe ŋkekea ƒe taɖodzinu ŋu. Assemblée de Dieu be hã le Togo kplɔlawo ɖo ŋkeke na hatsotso yiwo katã le míaƒe tsɔtsiwo me. Ŋutsuwo ɖo woaƒe ŋkeke, nyɔnuwo ɖo woaƒe ŋkeke eye sɔhɛwo hã woɖo woaƒe ŋkeke. Taɖodzinu ke le ŋkeke wɔm sie nye be sɔhɛwo hã nunana ke ɣla ɖe wo mea woaɖe wo ɖe go eye woanɔ agbe abe sɔhɛvi ɖɔŋuɖo le wo ɖokuiwo me ene. Tanya ke wotsɔ na sɔhɛwo ƒe ya mea, wodi be yewoakpe ɖe wo ŋuti be woƒe ŋkuwo naʋu ɖe luʋɔ bubu me yiwo katã le woƒe axa dzi yina ɖe tsɔtsrɔ̃ mea eye woatsɔ ɖe le eme na ame yiwo katã womekpɔ dzesi Kristo woƒe agbenɔnɔwo ƒe zɔzɔmewo ne woate ŋu akplɔ nene ƒe ameawo va Kristo gbɔ. Elabena le ŋkeke yawo me míekpɔ be nu vɔ̃ le kplɔ ame geɖewo siwo tu sɔhɛwoa. Nu vɔ̃ doa gbogbo ɖe xexea me eye ame geɖewo le dze vivitiwa me. Vɔa míedi be míaƒe sɔhɛwoa woa anyɔ le wo ɖokuiwo me eye tameɖoɖo yi ke le Mawu si ɖe luʋɔ mɔ ŋutia woatsɔ ɖe le eme eye woakplɔ wo ava Kristo gbɔ. Pastor Lamadoku wɔ yɔyɔ na Kristotɔ sɔhɛwo be woƒe agbenɔnɔ nakpe ɖe ame bubuwo ƒe dzimetɔtrɔ ŋu. Nenye be míagblɔ nya na sɔhɛwo enye be míado ŋusẽ wo be woanyɔ le wo ɖokuiwo me be le yi ke nu vɔ̃ kplɔ ame geɖewo surtout sɔhɛwo gbe kplɔ wo tsɔ yina ɖe tsɔtsrɔ̃ mea, woawo yiwo ke dze si Kristoa, woƒe ŋkuwo no ʋu eye woanɔ nɔnɔme aɖe yi ke akpe ɖe wo ŋuti be ame yiwo ke yina ɖe bubu mea, woakplɔ wo ava na Mawu elabena woawo Mawu ƒe kekeli le wo me. Woawo magba nɔ agbe abe sɔhɛ bubuwo ene ke woƒe zɔzɔme, woƒe agbenɔnɔ, woƒe nuƒoƒo kple woƒe nuwɔnawoa awɔ dɔ ɖe sɔhɛ mawo dzi be woawo hã woatrɔ ɖe woƒe Wɔla yi ke nye Mawu ŋuti to Yesu Kristo dzi. Esiae nye Pastor Lamadoku Fabien, Temple Jerusalem I hamea kplɔla ƒe numeɖeɖewo. Aƒenɔ Kwadwo Esther, Assemblée de Dieu Temple Jerusalem I sɔhɛwo sɔhɛ gomekpɔlawo dometɔ ɖeka, eɖe eƒe seselelãme kple nukpɔsusu ɖe go. Egbee nyi mía sɔhɛviwo míabe azã. Mítɔe dzi depuis lundi egbee míle terminer wa. Azã yi nyuie ɖe mída akpe na Mawu enɔ mía dome. Ekpe ɖe mía ŋuti ye nuwo kpata yi ɖo nɔnɔme nyuietɔa dzi ye míle de akpe nɛ ɖe ewa ŋuti. Ye mígba le biɔ so egbɔ be année prochaine gãwo míagba wɔ sɔwoe yawo. Ame kewo le didiƒe le se míabe ŋkɔa. Assemblée de Dieu le Davi mɔ dzi míele kpe woatsã be année prochaine ela dzɔ dzi na mí be woatsã woava kpɔ mí ɖa lɔ me. Nuwo kpata wofiɔ mía míatsã mísɔ mía tɔ kpa dzi le eme donc mí la biɔ so Mawu ŋuti míanɔ do gbe ɖa míaxlẽna Biblia tsã bena Mawu la kpe ɖe mía ŋuti ne mía mettre en pratique nu kewo kpata wofiɔ mí. Esiae nye Aƒenɔ Kwadwo Esther, Assemblée de Dieu Temple Jérusalem sɔhɛwo ƒe gomekpɔlawo dometɔ ɖeka ƒe enumeɖeɖewo. Ɖeviwo ƒe mawunyahadzidzi hoʋiʋli si Bible Life Kristo Hamea de tome le eƒe hanɔƒea le Tsevi ʋe mea kpɔ mevava nyuie kɔsiɖa ƒe ɣleti wuiɖekɛa ƒe ŋkeke blaeve-vɔ-adrea gbe. Aƒetɔ Kofi Kuma Silas, ɖoɖoa ŋgɔnɔla, eɖe eƒe seselelãme ɖe go eye wòde akpe na ame siwo katã na wɔna dze fia to eye wòdze ga to. To Mawu ƒe amenuveve mea, nu ke míle kpɔ mɔ na bena míawɔa nye kametetea ƒe hoʋiʋlia ekpɔ me vava. Eye nu kewo ne dzɔa, nyemesusui be la va nɔ nenema o. Vɔ Mawu wɔe bena enua enya kpɔkpɔ eye ame sia ame tsã apprecier. Donc to nɔnɔme sia mea, mede akpe na ame sia ame ke ɖe asi kpɔ viawo wote va participer nu yawo. Eye magblɔ bena edɔa mekpɔ vɔ o. Finale tsa le le 24 décembre gbɔna. Donc nu ke medi be magblɔ koe nyi bena migba hiã wo mekpe ɖe ŋu bena be woagate ma aƒo ƒu ɖeviwo woafia nuwo na finale ke gbɔna. Eye mede akpe na pasɔwo, bubutɔwo katã ke va nɔ mía dome. Aƒetɔ Kofi Kuma de dzesi nunana siwo le ɖeviwo me eye wòde akpe na dzilawo tɔxɛ. Nya ke mate gblɔ na hahoa kudo dzilawo nyi bena, me me constate ɖeka bena nunana ɖe le woa be viwo me. Donc seba leke wote da asi kpɔ ye wova la, matatɔ biawo tso woa gbɔ bena to ku ɖeɖe mea, wo netrɔ da asi kpɔ ɖeviwo ne míate ma a cultiver nu si ke le wo mea. Do si woate ma va zu nu ke Mawu di be wo neva zu. Ye ma yi dzia mada akpe na wo dzilawo tɔxɛ bena wote ma va kpɔ gome le nɔnɔme sia me. Ɛɛ, gakeme mía ado go wɔna ƒe nuwuwua ye nyi finala ye nyi le 24 décembre, ɛɛ, ɣleti ya ke gbɔna me ŋkeke blavɔvɔ ene goa, to Mawu ƒe amenuveve me míawɔe le relais. Donc mí le kpe ame sia ame bena be woate ma ava kpɔ gome le nɔnɔme sia me be míate ma tsɔ ŋutikɔkɔe na Mawu. Esia nye Aƒetɔ Kofi Kuma Silas ɖoɖoa ŋgɔnɔla ƒe numeɖeɖewo. Esia dzie míase dukɔmenyadzɔdzɔwo ɖo ade akpe na mi ɖe miaƒe todzinɔnɔ ta. Ameɖivlo Sylvain gblɔ wo eye Yolu Mutala wɔ mɔɖaŋudɔa. Ke hafi míadzo le mia gbɔa, míaɖo ŋku nyatakakawo dzi agblɔ be gododo aɖe va eme le Hotel Saint George hena dzesidede UNICEF ƒe ɖoɖowo ŋu. Numeɖeɖe tsaɖiɖi ku ɖe ODD ɖoɖowo ŋua dze egɔme le Tevie. Aprofeto hatsotsoa de tutuɖo aɖe dome na fitoha dɔwɔlawo le Tevie. Miagate ŋu ase míaƒe dukɔmenyadzɔdzɔwo le Radio Horizon La Voix du Zion, Tevie Mon Monde, Monde Fertile kple Facebook dzi. Míede akpe ɖe miaƒe todzinɔnɔ ta eye míegale mia kpem be mianɔ to dzi na míaƒe wɔnawo ƒe dziyiyi.